Silapathar bétén bai bulu ngolu mittin porokko bal dobodung kato. Cutie dakpun. Hello guys, appíngém kumrísudung, okkané video sopé, odokké nolu appíng aila dupai, ngo sin aila dung. Odokké supak ngo odupé abung ruidopé gídak, ngoluk baridopé. Ori langkolo gídak, odokké ngok kaloi gíyé, séko gíyéji, aipé special naloi gíyé siyum. Odokké sé gíyéji nolum video do dekhaiyeku, odokké supak ori langkol gípopé, video dém skip mapé end dopé kaluk poto. Sok gídakbo ngolu, odokké barido gípíng-gela nolum dekhaiyeku. Guys, ngoluk ori baridopé gípítobong. Odokké appun pundubotu, émpila appun punma punmané kídém bupai bonna. Émpé. Ngolu appun punabom kabo rui rui sajok punmandung. Sémang buye bonna. Belum. Iye bo pai majoni. Séhin bu butakbong, édé. Majoni bé. O darang muna. Ké bulu bona. Ori kídí dé. Odokké sémang buye bo. Odokké supak kai olok gílen gekula, karon yum mai dubosin. Sagoli kídém bomna gíangoyeku bonna. Bawai bé gípídubo supak. Aloi. Tat, tat. To ngoluk special aloi dé sébo. Finally aa gaya. Séko. Odokké sé buli naloi ngubon. Yo, yo. Anu. Baboi bulum dobopé émna, porogom badubong. Ngong mopurung. Ulu ko kalat to, ngong lena. Birtapang na porokko bata, sé, porokko, porokko. Ngok bagdi porok dé, loi bai di ngong mopurakbo, kumso. Porokko bonai dodong, dekhai. Mantap. Silapathar bétén bai bulu ngolu mittin porokko bal dobodung kato. Cutie dakpun. Wah. Sin ngolu siyum doye dé appíng kala. Sém ngolu siyum kap koye song nolum ngolu dekhaiye dé. Video skip mapé kaldula. Adiném taglettakbo, sém ngo artak taglettak, hébo leg piece. Odokké, oyo bilang oyo. Apong tídubo. Típodang. Nogin apong. Sé anggol dubo. Odokké dé. Baboi bí siyum niramis. Yampak doge yo paho butile. Tíldubo. Odokké aru video dém kalduto dé. Okko miyaji. Odokké supak ngolu adin dém bhaji dubo, odokké leg piece dém angu paké sém koro ko bhaji podung. Odokké nolum lokon video do leg piece donam dém léngkanye ngokké video ém sogolo endubong, bye bye. Ngokké video dém kapé katon appíngé comment nang dé.